Y bueno, y seguimos en Lema Electrónico. Ya hemos dado solución a esta tarjeta que nos enviaron desde Quito. Y bueno, lo estamos probando en nuestro equipo de pruebas. Esta tarjeta nos llegó con el problema del bloqueador de puerta y la etapa del centrifugado no funcionaba correctamente. Ahora ya lo realiza y aquí están las piezas que se han cambiado.